Kwana amene mwangobadwa kumene komanso inu akuluakulu amene mudakali m'malawi muno koma mudakalibe ogona kumaso kwanu simunapukutebe pakana lero. Kuno ndi ku Malawi, dziko looneka ngati laling'ono koma zochitika zake mkatimo ndi zazikulu kuposanso ku America. Dziko looneka losauka koma atsogoleri ake ukawafufuza ali ndi chuma chopsa koma chokuba. Dziko lomvetsa chisoni limene limalamulidwa ndi mamafiya. Kulibeko zokuti uyu ndi mbusa ayi, kulibeko zokuti uyu anaphunzira kwambiri ayi. Onse ophunzira makamaka amatenganso anthu amalawimo ngati zisiru kuti samaganiza. Usamuone atavala ndithu jekete ya white kapena kolala ya white ndikumanena kuti upulumuka, ndalama zipulumuka ayi. Kunoko ndi ku Malawi kumene kumachitika zinthu zopsa kwambiri. Kaziko kamene kamatchedwa Malawi kapena kumasulira kwake muchichewa tinene kuti kutentha. Kuno ndikotentha basi, kaziko kotentha kotchedwa kotentha ku Malawi. Ndipo dziko linolo silizasintha pokhapokhapo miracle izachitike. Pomafika mawa lino loweruka ndiye kuti tikwanisa 7 days 1 week chitulukireni ripoti lija la kuchikangawa limene likunena za imfa ya Saulos Chilima, vice president wa dziko la Malawi, amene ndi anthu ena 8 anamwalira mu ngozi ya ndege. Ndipo Amalawi akhala akufunafuna chilungamo mpaka lero sichikuziwika. Tikunena pano mawa lino ndi 1 week ripoti chitulukireni, koma tikunena pano ripoti lija chitulukireni lili ndi amene analitulusawo. Kuchalichi kulibe, mabishopu alibe, ku parliament kulibe, dziko loseno la Malawi anthu kapena PDF alibe. Chimene akuziwa makomishonawo ataona kuti apanga blanda ndiye athamangano sipano ndikumakachita ma correction. Ndiye funso nkumafunsa kuti kodi ngati mukuchita correction kunena kuti Amalawi tikufuna tichite clarify kunena kuti sitinanene kuti anthu aja anamwalira ali mwamba ayi, anamwalira pamene anafikapo. Ndiye chabwino popeza pati magazi kunalibeko, anthu mikozo kunalibeko, magazi ndi mikozo zinalowa pasi. Ngati mukubwera kumachita clarify kuti aye simunatimvese, ndiye nanga popeza ngati sitinakumvese nanga mmawerengatu ndi inutu. Ndiye ujeni blanda yachitika pakuwerengapo popeza olemba ndinu mmene mmalemba ife kunalibe. Ndiye mukubwera ndikumaza chita clarify. Ndipo mpaka lero ripotiro palibe amene ali nalo, chifukwa ripotiro linali la ifeyo Amalawi. Munayenera mutipase ife, munayenera muapase ma families awerenge, madokotala akhale nawo, ma CSOs akhale nawo, ma chalichi osiyana-siyana, ma embassy akhale nalo ripotiro. Ndiye mwalitenga ripotiro ndikulisunga m'manyumba mwanu, kutitenga ife ngati zisiru kapena ndani. Apa zikuchita kuoneseratu kunena kuti inu nonse ma commissioners ndinu makape kwambiri, anthu okuba, anthu opanda chilungamo. Ndiye kuti ripoti limene chakulibeko Amalawi ziwani kunena kuti ripoti kulibe. Anthu awa ni mamafiya kuteko anapangana zokuti tiyeni tiyabwatike Amalawi. Anayiwala kunena kuti kunja kuno kuli Mulungu, ndipo Mulungu akuona china chilichonse. Pamene tumuliko 3 2 4 na mpangana pena pake mmaiwalira kakulu kena kaje kama kuphonyani mmaphonyesa pena paje. Ndiye inu simunaziwe amwata tiyabwatike Amalawi tiyauze kunena kuti anthu aja anamwalira ali mwamba mu ndege ndipo magazi anasowa. Amalawi atakuzuzulani ndi pamene mukubwera ndika filimu kanu kumanena kuti aiya tikuchita correct clarify, anthu aja anamwalira atafika pompo. Inu zisiru kwambiri.
inu ndinu agalu anthu a sataniki ndiyetu munyatu chifukwa ifeyo amalawi pakale panomba tinasukusula tikutha kuwerenga bwinobwino mmaona ngati ndi ife amalawi ya nthawi ya weresike amene sitiganiza konse mukuona ngati ndife zisiru zanu. Ripoti limene jandilofunikira kuti amalawi aliyense awerenge chifukwa munagwirisira ntchito taxpayers money. Aliyense aliwerenge ripoti aone kodi mafunso amene ali nawo akuyankhidwa kapena sakuyankhidwa. Sizotenga ripoti ndikulibisa ngati kapena ripoti londera amanu. Ndipo amene mukafufuza mafufuzira azimanuwo kapena azibambo wanu kapena azilongo wanu kapena aziphanu. Ndalama zimene mwanyindula zija ndalama za amayi anu mukuyenera kuti mutuluse ripoti tiliziwe. Ndipo ripoti ngati silituluka ife amalawi first timemeza amalawi tibwere m'manyumba mwanu nonse ma commissioners tikukuziwani kuphatikizapo iwe chairman tikusatirani m'manyumba mwanu mutipase ripotiro chifukwa mwaononga ndalama za amalawi ndiye pakana lero ripoti sili kubwera. Olowa manebu amene amati akalengeza kuti mayeso tatulusa ana analemba mwakuti mama waje mmapeza nkhani ija ili pa notice board mmaipeza ili pa internet koma ripoti ili pa internet palibe pa board pena palipose palibepo olo PDF kuti ulisake kunena kuti ungodinda kunena kuti chikangawa plane crash palibe pamene ikutuluka kutitenga ife ngati zisilu kutitenga ife ngati sitimaganiza. Ndiye ripoti likufunika ripoti litithandizira kwambiri kuti tione kuti kodi anthu amene anamwalira bwanji. Mukulephera kupereka ripoti ngakhale kuzipani izi zinagawana ndalamazi ndiponso zikumveka kunena kuti iyi ndi ati ndi ndondomeko ya boma kunena kuti zikachitika chonja imeja ndi state funeral boma alo limayenera litenge ndalama lipereke ku ma stakeholders komanso lipereke ku zipani zina kuti for logistical purposes. Chabwino tizitenge kuti ndalama zomwe analandira for logistical purposes ndiye munapereka ripoti kuti ndalama zonse zimene zinaonongedwa pa maliro ni mwakuti kutereko ndalama zo mwazibaso tikunena pano mwachisanzo chipani cha PP chikukana kuti sichinalandire 15 million chinalandira 9.5 kodi 5.5 anaitenga ni ndani anapakula ni ndani pakuyenera kuti apolisi amange munthu amene chifukwa chowaba taxpayers money. Lero simukupanga zimenezo chifukwa chani Malawi akuyenera aziwe 5.5 million inabedwa ya PP ndipo ujene kalaire wachita kukana mparliament kunena kuti ife sitinalandire zimenezozo. Ndiye ndalamazo watenga ndi ndani wazipakulako ni ndani ndalamazo. Ndalama zotisiza munthu ndizaboma za Malawi anthu osauka kumuzi amene anawo alibe chakudya amene akulephera kupita ku sukulu amene alibe fetereza amene misewu ndiyonongeka kwambiri misewu ndiyonongeka koma Mungu oba ndalama ndikumana mangati mukupanga zitukuko. Ndiye ripoti limeja likufunikira kuti aliyense aliziwe munenenso pamaliro paja kuti ndalama zimene zinaonongeka ndi zingati kodi 1.5 billion ikumvekayi inaonongeka how inachitika chani munagula chani ndi chani ndipo umboni yache ndi uti malisiti ndi yati. Ena amalandira ndalama koma chipani chawo amayenda okha munthu yokuchipani kwa aliko ekha amene ndikukalandira mwina 10 million ndikukalandira 18 million kugawana ndalama munthu muchipani mwalimo ekha. Ndiye tikufuna tiziwe ifeyo amene anyake ya ndalama kuti ndalama zimunazigawana bwanji. Yes, it is a requirement a state funeral chifukwa ndafusa muzipani zambiri zulo ni maimba mafoni ndayimba mafoni ine kuti ndiziwe ngati nzika ya Malawi kunena kuti kodi ndalama zimene mukagawana magawana izona iniyo mmene ndikukuziwirani iniyo mungatenga ndalama masamuli nazo ndi pamene yambiri amanduza kuti iyi ndi requirement mwanawe requirement ndi state funeral. Olo nthawi ija ya malemu Efero Mutalika maliro anakafika pakana kunzuzu zonse zija mazipani zosiyana zinkapita
chimodzimodzinso maliro a bingu anthunso ankapita ku malo osiyanasiyana logistically boma linachita provide chifukwa osapanga zimenezo tiyerekeze kuti maliro ngati a bingu amuthalika ndiye kuti zikati zisachitike zimenezo president amene analipo nthawi imeneyo akanapangidwa accused kwambiri. Izo ndizomveka, koma ndalama zaenda bwanji? Ndalama zaenda bwanji 1.5 billion ndi ndalama zambiri kwa basi. Ndiye tikufuna tiziwe lero ndilipo ripoti ndili sili kutuluka mwalisunga kuteko mukulichita edit ripotiro ku Malawi kuli mafia Malawi olo zisankho izizi zikubwera simuona Malawi mafiga zimene atulukira mafigas amene aja onama mafigas aja ndionama muona zimene ndakhala ndikumanena ineyo kuti inu muberedwa anthu inu muberedwa pakali panopa anthu achita khuku mafigas NRB komanso MEC achita khuku mafigas ndikuyipasa Central Region manambala phwi aziona ngati anthu alembesa mukapanga kafukufuku anu mpeza kuti anthu sanalembese. That is why pakufunikira inu a opposition musagone pabwere ma auditors mukaloyo makompyuta muonemo kuti anthu ndi akwanadi chochija lilongo yalembesadi 3 chakuti miliyoni nanga kwina koseko popeza anthu sanalembese olo muti achina Brian Bandaja kaya babeza MBC ndi ujeni TV komanso wireless ya anthu andale makape amene ankaoneka nthawi imene kuti akhona azimirira Malawi lero akupanga za MCP zisiru anthu ena aja akulu a imvi zawo kaya amaopa kumangidwa lero alivyende ati kumapanga ati program ati timvese za uchisiru zeni kutitenga ife ngati makape kutitenga ife Malawi ngati osaphunzira olo mutapanga mujene ma program mufuse ma phone in program mupeza kuti 3/4 ya Malawi sanalembese chisankho ichi ndiye 3 chakuti miliyoni mukunenayo alembesa ndi zizukulu za alongwako alembesa ndi zizukulu za amako uchisiru ife sitimafuna ku Malawi kunokwayi ndipo ngati mmatola anthu muziyatola omwewo ife ndiye tikubandulani munomo muno izafikapo siku linayo bandulana kubandulana tizabandulana osamalitenga ziko lingati ndilanu ndiye pano tikufuna report ma commissioners mwa jandalama mwa bandalama za Malawi tikufuna report libwere within 2 days ngati report silituluka ife tichita mobilize a Malawi tipite pansewu komanso tipite mmanyumba mwanu ma commissioners anthu opanda chisoni inuyo anthu okuba ino ndipo litithandizira ripoti limene lili likatuluka tiziwe kuti kodi amene anachita laye under oath ni ndani chifukwa kulumbira ndikumaka nama ndi crime. It is a crime in Malawi. Ndiye tiziwe kuti kodi amene amamuuza na maenda kunena kuti ndege inakafika kunzuzu ndiye inabwezedwa ananenayo ndi ndani amamuuza ndi ndani ndege inamenya phiri Valentino Phiri amene ponena ndege inamenya phiri anamuuza kuti ndege inamenya phiri ndi ndani zimenezo zitithandizira chifukwa ndi imfa imene ndi imfa yopweteka kwambiri imfa imene timati tikakhala ambiri ife sima jatima itaya osaija paka na lero ngati iniyo mmaja misima zanu namukhuta afiti ino asatanic iniyo muzibanga zimene koma ife zimatipweteka tikamuganizira Shaniro tikamuganizira Chilima tikaganizira wose oyendesa ndege zimatipweteka ifeyo zimatipweteka ifeyo sisiru inuyo.